Komunikadu imprensa. Sivitas Akadémika UNTL no povu doben Timor Lorosa'e. Ami husi estudante foun Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, ne'ebé iha loron 31 fulan Janeiru tinan 2025, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia, Kultura ofisialmente publika ona ami-nia naran hanesan estudante admitidu mai UNTL ho totál 5218. Husi númeru ne'ebé sei koloka ba fakuldade 10 ne'ebé eziste iha UNTL. No ami estudante admitidu tinan 2025 halo ona rejistrasaun hahú iha loron 17 fulan Fevereiru tinan 2025 to'o loron 11 fulan Marsu. No atualmente kalendáriu rejistrasaun estende ona husi DNPP to'o 19 Marsu tinan 2025. Husi rejistrasaun refere hatudu katak estudante por volta 2955 maka halo ona rejistrasaun iha universidade. Hanesan estudante admitidu 2025 iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hakarak manifesta ami-nia lamentasaun hasoru estrutura universidade no Asosiasaun Akadémiku Estudantíl UNTL ne'ebé organiza prosesu inskrisaun iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Primeiru, kritériu rejistrasaun iha fakuldade, ami nota katak fakuldade balun halo kritériu tuir nia vontade no la tuir matadalan no regras universidade nian. Ba daruak, ita hotu hatene katak orsamentu ba orientasaun akadémiku apoiu husi universidade, tanba estudante foun selu ona osan 5 dólares ba universidade, maibé realidade ne'ebé akontese ba estudante foun, asosiasaun akadémiku nafatin kobra estudante sira hodi kontribui osan iha ámbitu orientasaun akadémiku. Ba datoluk, komisaun organizadora halo tratamentu la dignu ba estudante foun, liuliu iha rejistrasaun fakuldade tuir loloos regras sira-ne'e só bele aplika iha orientasaun akadémiku. Situasaun sira ne'ebé ami mensiona iha leten, ami halo ona karta ba Senadu Jerál UNTL no hasoru direta, maibé to'o agora ladauk iha resposta ne'ebé klareza, tanba ne'e liuhusi komunikadu imprensa ida-ne'e ami hakarak to'o ba. Primeiru, husu Senadu Jerál UNTL atu enkontru urjente ho Senadu fakuldade sira hodi avalia fila fali prosesu rejistrasaun ne'ebé la'o iha kada fakuldade. Ba daruak, husu ba komisaun organizadora atu halo atendimentu ida ne'ebé dignu ba estudante sira ne'ebé halo rejistrasaun iha fakuldade. Ba datoluk, husu ba komisaun organizadora atu devolve fila fali estudante foun nia osan ne'ebé entrega iha ámbitu rejistrasaun fakuldade hanesan: Fakuldade Direitu, husu osan 1 dólares ba kartaun orientasaun. Fakuldade Filozofia, husu osan 1 dólares ba kartaun orientasaun. Fakuldade Siénsias Sosiais, husu osan 1 dólares ba fundus operasionál, 2 dólares ba kartaun orientasaun, totál hamutuk 3 dólares. Fakuldade Enjeñaria, husu osan 15 dólares ba kamizola fakuldade, 3 dólares ba xapeu akadeiru, 3 dólares boten, 1 dólares ba aisar, 5 centavos ba kadernu no lapizeira, 2,50 centavos ba kartaun orientasaun, totál hamutuk 25 dólares. Fakuldade Agrikultura, husu osan 11 dólares ba orientasaun kampus, hamutuk totál 11 dólares. Fakuldade Medisina no Siénsia Saúde, husu osan 1,50 centavos ba kartaun orientasaun no 50 centavos ba kaixa asosiasaun, hamutuk 2 dólares. Fakuldade Turizmu, Arte, Indústria Kriativas no Kulturais, husu osan 5 dólares ba bin familiár, 12 dólares ba kamizola fakuldade no 1,5 centavos ba kartaun orientasaun, hamutuk 18 dólares 5 centavos. Fakuldade Edukasaun, husu osan 8 dólares ba kamizola fakuldade, 1 dólares ba sertifikadu, 5 centavos ba kaixa asosiasaun, 5 centavos ba sirkulasaun atividade, no 1 dólares ba kartaun orientasaun, hamutuk 11 dólares. Fakuldade Siénsia Ezatas, husu osan 12 dólares ba kamizola fakuldade no 5 dólares ba bin familiár, totál hamutuk 17 dólares. Ba Fakuldade Ekonomia Jestaun, husu osan kamizola fakuldade Ekonomia i Jestaun 15 dólares, Bin Familiar 5 dólares, no kartaun orientasaun 1 dólar 5 centavos, totál hamutuk 21 dólares 5 centavos. Husu ba estrutura universidade liuliu magnífiku reitór UNTL atu superviziona atividade rejistrasaun fakuldade, nune'e bele evita kolabora kobransa ilegál iha universidade. Karik pontu sira ne'ebé la iha resposta maka ami estudante foun nafatin ezije to'o desizaun ne'e justu ba ami. Obrigadu. Karik mídia ruma, mídia sira iha. Obrigadu. Kobransa ilegál ida-ne'e, estudante admitidu 2025, sente katak ne'e ami lamentavel tebetebes ho ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami sente katak ida-ne'e buat foun ba ami. I depois ida-ne'e ami lee matadalan regulamentu orientasaun akadémika nian. Sira viola no husu osan la tuir regulamentu orientasaun akadémika nian. Tanba ne'e maka ami estudante foun, ami lamentavel tebes ho ida-ne'e, husu para komisaun organizadora hasai ka devolve fila fali estudante sira-nia osan ne'ebé mak sira kontribui ona, ne'ebé entrega ona iha kada fakuldade, liuliu responsavel husi komisaun organizadora nian. Mais ou menus kobransa loron hira? Loron hira? Ohin ami mensiona data iha laran, hahú husi dia 17 de fevereiro 2025, ne'ebé maka husi Departamentu Nasionál estende tan, tanba estudante foun seidauk rejistu hotu, to'o iha dia 19 de março 2025, tanba ne'e maka kuaze estudante ne'ebé mak kontribui osan, 2.955 maka kontribui ona, tanba ne'e maka husu ba responsavel sira, liuliu ba Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, magnífiku reitór, para orienta ekipa sira atu tun ba verifika, para hasai tiha fó fila fali ka devolve fila fali estudante ne'ebé mak kontribui ona osan sira ne'ebé maka mensiona. Sin, no agora universidade rasik hato'o ona resposta ruma husi parte. Ami estudante foun, i ami hatene katak ami reprezenta maka Asosiasaun Akadémika Estudantil, tanba ne'e maka ami submete ona karta ba ami-nia asosiasaun, ami-nia Senadu Jerál, hanesan reprezentante estudante nian, i rezultadu ne'ebé maka ami simu husi Senadu Jerál, i Fakuldade Edukasaun, apenas Edukasaun de'it maka devolve ona estudante sira-nia osan 9 dólar. Mas no restu ida-ne'e, fakuldade sia ne'ebé maka eziste iha UNTL seidauk devolve. Tanba ne'e maka ami husu para komisaun organizadora, servisu hamutuk ho universidade, servisu hamutuk ho iha fakuldade no estudante, no reprezenta estudante nian, reprezenta estudante, Asosiasaun Akadémika Estudantil, para fó fila fali ami-nia osan. Sin, sin. Só apenas Edukasaun, Fakuldade Edukasaun de'it mak iha resposta pozitiva, fó fila fali ami-nia osan. 9 dólar. Mas no restu fakuldade sia ne'ebé maka UNTL seidauk fó. Karik ida-ne'e ba oin mak sai sira la fó fali ita-boot sira, sai ita-boot sira. Prontu. Estudante nafatin ezije para hetan solusaun. Se la iha maka estudante foun sei foti pozisaun, hasoru asosiasaun fakuldade, komisaun organizadora, no mós universidade. Liuhusi maneira saida? Depois mak ita, ami sei fó sai ida-ne'e, nia karakter ida ne'ebé mak ami atu halo. Lena.